Pregúntame qué es lo que me enamora, para describirte unas cuantas horas. También pregunta qué quiero contigo, que seas dichosa al estar conmigo. Y ya borracho contéstame la llamada, para dedicarte unas bonitas palabras. Así borracho me animo a decirte todo, y puedo describir lo mucho que me encantas. Decirte que me siento muy feliz y emocionado por tenerte a ti. Espero que quieras estar aquí, enamorada mirándome a mí.